täna selline täispikk piloot, ehk siis tegelikult näete sellist pooleteist tunnist mängufilmi. Ja. Ja kui sa ütlesid mängufilm, siis ma tahaksin siiralt tänada kõikige. Ja kui teised läksid magama, siis Mart läks monteerima. Ja selleks, et sa aru saaksid natukene, et see on võibolla natuke raske töö ka, et siis ma tahaksin sulle üle anda 2,3 kilo dialoogi, mille sa ise kirjutasid. Palun. Aitäh! Kaalub ainult 250 grammi. Kuidas siis juhtus nii, et stsenaarium läks palju kaalukamaks? Ja tundub, et sari on kaalukam kui raamat. Tundub tõesti. Kui ma selle stsenaariumi kirjutasin alguses, alguses oli see palju vähem, ma kirjutan kõike valmis, siis tegelikult ju ükski telekanal huvi ei tundnud selle vastu. Lihtsalt sellepärast võibolla oleks tundnud huvi, aga kõik ütlesid, et ajalooline sari, kes seda teeb, kes seda vaatab, kes seda maksab. Ja nii ta nagu jäi aastal 2013 totaalselt seisma ja ma unustasin selle kuidagi nagu täielikult ära. Et minu jaoks ta olekski nagu olnud selline üks neist mingitest projektidest, mis jäävad sahtlisse, aga siis jällegi ühel saatuslikul päeval aastal 2015 kirjutas mulle Martin, kus sa oled. Martin saatis mulle, ei teine Martin, Martin on seal taga, Martin kirjutas mulle ajakirjade kirjastusest, kus sa tol hetkel töötas ja tegi ettepaneku, et midagi seal välja anda. Nad plaanisid alguses tõlkida mõnda minu ingliskeelset raamatut, aga mul tuli kohe, nagu samal hetkel, kui ma seda meili lugesin, tuli mõte, et aga miks ei võiks olla midagi sellist, mis on nagu eestlasega seotud ja kõnetaks kindlasti rohkem kui mõni selline ufafa ulmekas või selline ajalooline fantastika, mida ma muidu kirjutan. Ja sellest hetkest nagu läkski käima, et juba samal päeval, kui ma selle meili sain, enne kui seda diili üldse oli sõlmitud, ma otsisin need vanad failid jälle üles, vahepeal oli arvuti vahetunud, pidin mingit kõva kätaselt backupilt otsima. Taastasin mälus selle emotsiooni põhimõtteliselt ja hakkasin kohe vaatama, et kuidas oleks, kui ma selle stsenaariumi kirjutaksin siis raamatuks nagu ümber. Ja tegelikult see oli tohutult lihtne, sest et ma lihtsalt võtsin nagu selle dialoogi copy-pastiga, kantsin üle sinna raamatusse, kus oli stsenaariumis remark, proo Kukk vaatab nukralt kaugusse, kirjutasin, proo Kukk vaatas nukralt kaugusse ja täpselt niimoodi see läkski. Et tegelikult see oli täiesti selline pragmaatiline vormistamine, lihtsalt copy-pastimine suures osas ja mingisuguse kuu ajaga oli see raamat siis nagu ka valmis. Aga et ta nii hästi läheb, seda ei teadnud vist ilmselt keegi. Ma ei tea muidugi, mida seal kirjastusest teil arutati või kuidas see mõttekäik oli, et mis seda raamat võib oodata ees. Aga see, et ta jõuab nagu nii kõrgele kohale ja aasta läbimüügilt ilukirjanduses, algupäras ilukirjanduses teisele kohale oli muidugi hästi ootamatu meile kõigile. Ja siis kanalid ka natukene uuesti elavnesid, aga kõige rohkem elavnes siis Urmas Eero Liiv. See elavnes ikka kohe väga aktiivselt ja tänu sellele siis see sari ka TV3 ekraanile jõuab. Me väga lootsime küll, et sügisel, aga nüüd neil hakkas see nii õudselt meeldima. Kas sa nüüd oled üks põhkus ka või? Ei, no tuleb ikka vist öelda, et ilmselt ikkagi... Me mitte kunagi ei tea, millal sarjad jõuavad ekraanile. Meie lihtsalt teeme sarjad valmis ja nad jõuavad siis, kui nende jaoks on aeg küps. No vähemalt nii palju ma ütlen, et TV3 leidis, et kuna see on ikkagi valminud Eesti Vabariik 100 raames, et siis ta peaks olema täpselt juubile ajale eetris. Mis tähendab siis järgmise aastas veebruaril. Meie jaoks on see tohutu pooleaastane kannatus ja ootamine, eks ole? Seda enam, et ta on valmis. No just nimelt ja... Noh, kahju muidugi, aga samas on väga ilus, et ta täpselt selleks Eesti Vabariigi juubeliks planeeritakse. See annab tale muidugi sellist kaalu ja emotsionaalset väärtust nagu juurde. Ja aeg läheb ju suhteliselt rõttu samas. Tõsi. Ja praegu jõle paljud tiimiliikmed on tuuli poolt, jõle paljud näitle või vähemalt inimesi. Aga me testisime kusjuures neid kõiki. Aga need, kes ei olnud ikkagi näitlejad, paraku ikkagi ei mänginud seda nagu välja. Ja me vahetasime need inimesed ikkagi välja ja tegime tohutult õigesti seda tehes. Kuigi tolle hetkel mul tundus nagu väga kurv. Aga praegu on see näidanud, et see kõik viis tohutult ilusti toimiva ansamblini. Ja tegelikult ongi nii, et algsest minu mõttes olevatest näitlejatest on vist kaks tükki jäänud.
on muidugi Merle peaosas ja Pirjo Joonas, kellele ma tõesti kirjutasin selle Maria rolli, mõeldes tema peale, kes on siis ainukene meil nii-öelda näitlev ooperilaulja, ilma kellet oleks olnud hästi raske teha. Aga kõik need teised ilused inimesed on tulnud kaastingute käigus. Jumal teab kust, ja. mina ju üldse ei tundnud enne need inimesi ja Tuuli nagu tundis. Ja Tuuli kutsuski nad kaastingule ja me ju kaastisime minu mõelest ligi mingit 100 tüdrukut on meil seal käinud läbi meie... Kui mitte rohkem. Kui arvestada ka neid hullukesi, kes ise pakkusid ennast, siis on neid ikka tohutult palju rohkem. Ja. Aga need, kes lõpuks jõudsid sinna kaastingu kaamera ette, neid oli vist tõesti üle 100. Väga kaua otsisime meespeaosalist, teda vist täna ei ole siin millegi pärast. Meespeaosalisel on täna õhtul etendus hoopis teises linnas kahjuks. Plus ta on üks väheseid inimesi maailmas, kellel pole Facebooki. Et temaga mina ei oska üldse ühendust saada, ma ei tea üldse, kuidas teda tabada või kirjutada või telegram saata või mis moodi see käib tänapäeval, faks saata. aga me neid, seda meespeaosalist ikkagi otsisime tikku tulega, no ma ei tea, kes seal kõik läbi käisid. Me käisime, istusime Tuuliga, vaatasime Eesti meesnäitlejate databaasi üks aaval. Mart käis läbi, aga no Mart oli liiga hea, tal oli üks teine roll, mis oli talle tegelikult mõeldud. Ma ei mäletagi, mis see oli. No see oli üks, keda ei saa ükski teine Eesti näitleja mängida, sest nad ei oska saksa keelt. Selles mõttes, sa räägid minust, jah. Ma sain ka õnneks episoodilise rolli, kui sa olid mina seda rolli ise ei lavastanud, see toimus mul koolitööna, ehk siis ma praegu käin siin majas PFM-is, teen oma magistrikraadi režissöörina ja kuna oli võimalus teha koolitööna, selline lühifilm, siis ühe sseeni me tegimegi koolitööna ja kuna kirjutaja, ehk siis scenarist ei tohi siin selle reegli järgi olla ise selle jupi režissöör, siis üks minu ja kursusekaaslane, kes on päris tubli selle alal, oli režissöör ja ma küsisin, kas ma tohin olla näitleja ja ta lahkelt lubas mul näidelda, nii et ma sain ka nii-öelda käevalgeks näitlejana. Aga õnneks ainult väga lühidalt, sest ma saan kohe kuulida. Tagasi ei tule. Aga kas sa surid? Seda me veel ei räägi. Kes lugend on, see muidugi teab. Nii. Aga rääkides veel Mardist, siis Mardil on selles mõttes olnud jällegi väga huvitav aasta. Et võib öelda, et selle aasta sisse ei ju tegelikult ka sinu väga suurepärase esimese mängufilmi välja tulek. Sellel aastal oled sa ilmutanud raamatu. Sellel aastal teed sa esimest korda stsenaristina, tuled välja, sellel aastal tuled sa esimest korda režissöörina, teleresissöörina välja, et aasta ei ole veel läbi, jääme ootama. Jaa, huviga jääme ootama. Täna ma ütlen veel selle ka, et kui me vaatame nüüd kõigi teiega koos ära selle esimese piloodi, siis on siin ka minu salapärase fänklubi esindaja, kes on teinud minust kummalise dokfilmi. Ma ise ei ole seda veel näinud ja mind seal ei näe kus juures. Aga ma tean, et siin jõle paljud kohale tulnutest käisid minust rääkimas. Sa käisid ka või? No natuke rääkimas. Mart, sa oled mees nagu baarikapp. Ükskõik, mida sa puudutad, kellega sa suhtled, mida sa teed. Muutub alkoholiks. Muutub kullaks alkoholist. Et sinu sisend on alkohol ja väljund on kuld. Kuidas sa seda teed? Mis on sinu edusaladus? Vaata, alkohol on puhas ja destilleeriv asi. Ja selleks, et seda, et alkohol on kulla valmistamisel väga tähtis, seda teadsid kõik alkeemikud juba keskajal. Seetõttu minu jaoks on see selline küte, nagu õli, mis lambis põleb. Ja mul on nii hea meel, et Liiviko selline toodang nagu Kännu Kukk ja Kristall 10 on minu absoluutsed lemmikud. Ja see, et Kännu Kukk on nüüd selline firmajook, meil proua Kuke Litsimajas on juhuks hästi sümboolne ja hästi tore. Ja ma olen seda Kännu Kuke tõesti pruukinud selle seriaali valmimise jooksul. Ma ei tea, palju ma seda kasvat olen teinud praegu Liivikole, aga kõik päris kõvasti. Mart, sa laulad, sa tantsid, sa kirjutad raamatuid, stsenaariume, sa lavastad filme, telesarju. Ükskõik, mida sa teed, oled sa tohutult edukas. Et kas sa oled lihtsalt talent või sa teed hästi palju sporti? Või sa harjutad hästi palju või sa lihtsalt ainult töötad? Tead, ma olen saanud aru, et tegelikult ma ei ole individuaalselt nii salades üldse andekas, aga kui need kokku panna, siis moodustub selline päris ilus komplekt.
Ja sellest ma olengi nüüd praegu saanud selle telesarja puhul aru, et võibolla see raamat üksinda ei ole tohutu kirjanduslik saavutus, võibolla minu režissööri anded pole tohutu saavutus, võibolla minu muusika pole tohutu saavutus, aga kui nad on nagu koos, siis nad õudselt toetavad üksteist. Et no sellele ma arvan, et see sari praegu näitab seda parimat, mida ma oma väikeste annetega olen suuteline kokku panema. See on tõesti suurepärane.